Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, azul. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul, azul i wid iqqaren azul. Donc, ad nerǧu ciṭuḥ ad tekcem fell-i. Voilà, deg ulac. Acu kan, acu kan, anda yella ṭṭlam axir. Donc, azul i wid yeqqaren azul, akken qqaren. Ad nkumaṣi kan s kra n leḥwayeǧ, atan kumaṣi la chasse akked la pêche ɣef les jeunes iqbayliyen. Yerna han ad ttawin n'importe qui, n'importe comment, l'essentiel, zeɛma aql-aɣ nettnadi-ten, neɣ aql-aɣ neṭṭef-d, ad kumaṣin diɣ ssinima nniḍen. Ṭṭfen-d sin warrac d igerdan, yiwen meskin ixeddem i la plage, ulac-it akk, temsagi le 25 juillet, ruḥen ar Mostaganem, netta d umeddakel-is. Ṭṭfen-ten-id dinna, comme quoi d nutni i yesserɣayen, comme quoi d nutni i yenɣan aqcic-agi, alors que depuis 25 juillet ur d-kcimen ara tamurt taqbaylit. Maɛlic, xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Ara ttaṭṭafen, ara sḥaḥayen arrac-nneɣ, win ufan deg ubrid ad t-awin. Ha-t-an tura, times, tamuḥeqranit, asimes, meḥsub ulac, ulac d acu ur d-xdimen ara. Ddewla tafuḥant, lukan d irgazen i tellam, lukan d irgazen i tellam, teṣfam, tgerrzem. Tili, ha-tt-an d Aturki. Hada. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Ṭṭfen yiwen yesserɣay amadaɣ. La police ur s-d-serrḥen ara. Wwin-t la police, kullec. Tagi d ddewla madaniya. Ur s-d-serrḥen ara deg ufurgu. Yeḍra le même cas. Wagi meḥsub juste un passage kan. Ad ẓren kan belli ils sont complices, en plus diɣen takit ma twalam, baba-s, les journalistes iṭeḥḥanen i s-iposin la question justement, baba-s yenna-yas d widak i t-yewwin, d widak akkenni i t-yewwin, i s-d-issawlen, yedda yid-sen i t-ixedɛen. Donc, yenna-t-id, nutni kksen le passage-agi justement, iḍelli nufa-t-id le passage-nni, npubliyi-t-id diɣen, bac ad ẓren lɣaci belli c'est un coup monté contre la Kabylie. Maɛlic, mačči d annect-agi i d ṣṣeḥ. Xeẓret ay atmaten, est-ce que vous pouvez supporter de voir ça? Ad twalim. Tagerḍt tamecṭuḥt. Alors, tesɛa 7 mois. Agelmim, Ixliǧen, Larebɛa n At Yiraten. Alors, mmuten i setta yid-sen. Son grand-père, jeddi-s, setti-s, ttadreɣ ismawen, le cousin-ines, baba-s, 40 ans di leɛmer-is, yemma-s, 36 ans. Pourquoi personne ne parle de ça? C'est un crime crapuleux, un crime odieux, un crime ulac akk awen-isemḥen. Toute une famille. Dagi tura ttwalim belli ur ten-id-tuqiɛ ara lmeɛna, nekkni am akken d iqjan. Nɣan agrud amecṭuḥ, d abibi. Nɣan des jeunes de 36 ans, tameṭṭut n 36 ans. Imɣaren, 70 ans. Timɣarin, ulac win yeǧǧan ay atmaten. Wigi ur ttneḥcamen ara wigi. Wigi d imesbaṭliyen imeqqraḥanen. Init-iyi-d d acu ara d-tinim ɣef lehdur-agi. Neqqim, tcirt s wadday-agi s lḥeccaṭ. Nettagad, nettru, nefqeɛ, kul isar rrihit, meqqrit, sin da nettmuqul ar da, nwala laḍan, uɣalen-as-d s axxam. Sin ziɣ ajajiḥ icar-d sya. Armi d-ffɣeɣ sliɣ-d i lhedra. Ad rewlen akk yirad-nwen. Ha? Acḥal ssaɛa? Wellah, ssaɛa ma ẓriɣ, 11:30. Sliɣ-d i usuɣu, sliɣ-d ad ttazzal akk ddunit, ad ttuɣen akk ldiɣ tawwurt-agi. Armi walaɣ at wiḥlan inna merra, merra, merra zdat tewwurt. Ɣizzleɣ s atmaten, ar wigi ṭṭsen. S arraw n gma. Ddun ulac-itt merra, uzzleɣ s arraw n gma. Ǧǧeɣ akk deg-sen. Ssufɣeɣ-d arraw n gma. Ay, la ttsuɣun merra, d acu teqqar merra. Nessufeɣ-iten ɣer berra. Sinon, nerra-t akk. Ur d-nezdi f lekwaɣeḍ. Ur d-nezdi f uxxam. Ur d-nezdi f ugerrez. Nerwel merra, merra dagi. Kulci neǧǧa-t ildi. Ur neẓri anga nedda. Nekk helkeɣ ṭumuḍin n weltma d ul-is. Nekk di ṭumuḍin gummaɣ ad nefsaɣ apu. Ajajiḥ ad d-ilḥu. Lɛibad ad ttsuɣun. Wa d aɣ-isellken ulac. Ur d-usin la pompier. Ur d-tecliɛ ddula seg-neɣ. Ur d-mmuqlen. Sin akken siman professeur si Zerruqen, rran-aɣ ɣer la bâche i ccɣel lmal. Ad nettali si tirgigit n Mṛubbaṣ dinna, umi ur necla si corona nettu-tt. Ur ngi tukmamin, ur newwi leḥwayeǧ-nneɣ, ur newwi lekwaɣeḍ-nneɣ, ur newwi idrimen-nneɣ, 1800 d'euros i tt-yewwi. Nruḥ akkenni, sin akken kan ttuɣ ad tmeǧǧideɣ, ay baba nekfa, ay baba d acu-t wa, ay baba wa d aɣ-isellken. Melmi ad d-taweḍ ddula, melmi ad d-taweḍ la pompier, melmi ad d-taweḍ ad aɣ-d-fken walu. Ulac la police. Ad newweḍ ɣer la mairie. Wwin-aɣ ɣer la mairie. Ruḥeɣ ɣer, rran-aɣ s agaṛaj, icar-d ujajiḥ, yerɣa-d uɛecciw, icar-d ujajiḥ. Ruḥeɣ s apulis, nniɣ-as ad neqqim dagi, ay qqar xaṭi. Ay qqar s anga terrem. S lḥeccaṭ atan tuɣen. Sya i tuɣen, s anga terrem tura, iruḥ yiwen iwwi-yaɣ di la bâche. Armi d Larebɛa nɛedda deg ujajiḥ. Nɛedda deg ujajiḥ, la bâche teččur d arrac. Rran-aɣ akk la bâche ṭṭfen-aɣ. Sin la bâche-nni yettsuɣu winna, zḍem, zḍem, la bâche iserreḥ-as. Ajajiḥ nɛedda akken deg-s. Wwin-aɣ ɣer la maison de jeunes Larebɛa, sersen-aɣ dinna, negrarez dinna, nefqeɛ merra, ulac ṭṭbib, ulac wi yeclan, ulac wi d-iḥerken, ala cwiṭ n les jeunes. Ad ten-iḥerz Ṛebbi, ncallah ad ilin, gan-aɣ lkuṛaǧ, wwin-aɣ-d aman, wwin-aɣ-d les carbossons, wwin-aɣ-d les jeunes, wwin-aɣ-d tikmamin, kullec. Qqaren-as imɣaren akk ad d-nettarra, ad d-nettarra merra iruḥ-aneɣ nnefs. Nɛewweq amek ara nexdem, ddwa-nneɣ ur t-newwi. S tɛeqqacin i d nruḥ ad nečč taduli-nneɣ, ur newwi ddwa-nneɣ. Iruḥ-d mmi-s n weltma ad yawi ddwa. Armi yerwel tbatin ajajiḥ, ɣer leḥwayeǧ armi d-yekkes atriku. Yekkes-d atriku, icerreg akken deg-s tmes. Ur yekcim, ur yeḥwa ddwa-nneɣ neǧǧa-t. Les pommades ad lḥun, pompet, ur n-tewwi. Wa d aɣ-ijemɛen. Ay xeddmen aman, ay ttruccun, ay ttruccun. Awah, awah, ay baba yekfa. Arrac imecṭaḥ ad ttruɣun. Arrac merra, merra, merra ttruɣun di la bâche. Ad nettruɣun di la bâche, nɛedda deg ujajiḥ. Win lqut, ad ɣ-d-tawi. Ddneɣ ad nessebded akken, imi mazal ṛṛeḥma, imi mazal ccafaqa, ad ɣ-iḥerz Ṛebbi, ssawḍen-aɣ-d la glace, wwin-aɣ-d lqut, wwin-aɣ-d lkuc, wwin-aɣ-d aman, nufa-d axxam ara ɣ-iɣden ara ḥaḍurin, ur nesɛi d acu ara nečč. Anda llan les comités de village-nni, anda llan akk ičemɣaren-nni, anda llan leǧwameɛ-nni, anda llan limimat-nni, anda akka teffrem tura, anda akka txemmtem, anda akka txemmtem? Anda akka tellam dɣa, imi ken-id-yewwi Ṛebbi deg wawal, ad ken-id-addreɣ, a les chanteurs yesɛan aṣurdi, s wacu tettaččarem les salles-nwen? S Iqbayliyen, s les jeunes-agi, ah? S wacu i tettmucaɛem? S Iqbayliyen-agi, s teqbaylit i tettɣennim, ah? Anda akka tellam? Ah? Neɣ tif-iken tagi? Attan nanna-twen Naɛima Ṣaleḥ. Attan teṭṭef i laṣel-is. Teṭṭef i laṣel-is. I kunemti a tiqbayliyin, ah, yettlusun ajerbub-agi, yettlusun asak poubelle-agi, ah, tbeddlemt taqendurt, twalamt? Attan tuɣal ar laṣel-is, teṭṭef di laṣel-is, a sidi, ajerbub ɣef uqerruy-is, asak poubelle, aha, wah. Ad tettdifundi laṣel-is. Twalam? S nnwaḍer, ah. D taḍsa, ɛla kulli ḥal, c'est pour dire kan, ha-t-an tura daɣen ssinima nniḍen, ara ttfilmin wid ttaṭṭafen, mais ils n'ont pas le droit de les filmer. Ad teṭṭfeḍ, Mi teṭṭfeḍ, tu n'as aucun droit de faire ça. Zeɛma bac ad kuvrin iman-nsen. Ddewla tamesbaṭlit, ddewla tamesbaṭlit. Je suis sûr et certain, wigi d-wwin akka, wigi nsen, d la police-nsen akk zeɛma. D'ailleurs, muqel akka qqimen, ula, qqimen akk, c'est un ordre i sen-fkan. Je suis sûr et certain, c'est un ordre i sen-fkan. Voilà. C'est un ordre i sen-fkan, voilà, neɣ c'est préparé, amek ara qqimen. Hata. Ukan d nekkini, ur xeddmeɣ ara kan uqerruy-iw, ad ten-ttxeǧǧireɣ akka, tterfadeɣ aqerruy-iw. Mais wigi, c'est une façon de dire zeɛma, aql-aɣ nkumaṣi nettaṭṭaf-iten-id, a sidi, nuhna sḥaḥayen les jeunes-nneɣ. Les jeunes imecṭuḥen ad ttawin, ur ten-id-skarnen ara, ur ten-id-filmin ara. Wigi d-filmin akka, je suis sûr et certain, c'est la police-nsen, ukud xeddmen, ahat maḍi llan ugad ixedmen axeṣṣar, llan wid yesserɣayen times gar-asen. Ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Ad d-tinim Lezzayer mačči d tamesbaṭlit. Xeẓret ay atmaten di Tubiret, deg winna, Tubiret. Ẓer ma tettwalim-d bien. L'hélicoptère algérien zeɛma tewwi-d aman. Mačči d taqdimt la photo-agi, d tajdiṭ. Une journée fell-as. Ad twalim l'hélicoptère tewwi-d aman. Je ne sais pas est-ce que tettban-d. Ad twalim l'hélicoptère zeɛma tewwi-d aman ad tessexsi. Nettat d l'essence i d-tewwi, ay atmaten, neɣ d lmaẓut. Ha-t-an. Attan l'hélicoptère. De toute façon, ruḥet ar Facebook-inu ad tt-tafem. Ha-t-an l'hélicoptère-nni zeɛma tessexsi times. Tɛedda-d zeɛma attan tessexsi times, tesmar-d aman, ta mačči d aman i d-tesmar, ay atmaten, muqlet. Flagrant, tagi c'est une photo flagrant, ilaq ad tt-partajim akk, ad truḥ akk i le monde kamel. Twalam? Twalam d acu i ɣ-yettaɣen ay atmaten? Acu kan ad kkseɣ ayen tagi, azger-agi. Agi akka ɣ-d-ikecmen akka daɣen, takit la puce électronique-agi. Muqel acḥal n message i d-ixdem, ur yeɛyi, ur yeɛgiz. Ttnger yemma-k. Ruḥ xdem-asen i yemma-k akked weltma-k les messages-agi, mačči nekkini a ccmata. Baǧi Muḥend-agi neɣ acu-t, Baǧ Muḥend-agi neɣ. Twalam tura? De toute façon, les insultes d kunwi i t-isḥefḍen. D lislam i d-yewwin les insultes, d lislam i d-yewwin rregmat. Nekkni asmi nella d Leqbayel kan ur nessin ara ad nergem. Neqqar kan hemma, neqqar kan hatta fell-ak, neqqar kan kan ar tameddit, awer d-tuɣaleḍ, awer d-tkecmeḍ, ha-t d acu neqqar nekkni. Ur nessin ara iḥreq, inɛel, wagi nwen. Ccmata. Voilà, c'est une réponse i weɣyul-agi bac ad nkemmel asuji-nneɣ. Imi tennam ay Iqbayliyen, ad wen-d-iniɣ, ṣebret, akka tṣebrem. Atan ad tuɣal ciṭuḥ terwiḥt quand même. Les jeunes-nneɣ, ad sen-iniɣ vraiment bravo, d acu ara txedmem, acu ara txedmem. Nekkni akka am kunwi, nekkini kkreɣ di lgirra. Luleɣ di lgirra. Ufiɣ-d, leḥqeɣ-d Bumedyen, yesserwa-yaɣ lhemm. Surtout la Kabylie. Xdem axeṣṣar deg-neɣ. Leḥqeɣ-d le FFS, 495 morts, 63. Leḥqeɣ-d 80, ulac, nreggel am iqjan, nreggel am iqjan enragés. Wa deg wasif, wa deg winna, tiyita-nni n Wad Ɛisi, ur tt-nettettu ara ay atmaten. Leḥqeɣ-d le 14 juin kif kif, leḥqeɣ-d 2001, diɣ kif kif, 139 jeunes, leḥqeɣ-t-id akk tigi. Akka akk, mais ki qqaren d ulaqrar ad d-tban tafat, chaque pluie a son beau temps, d-ifk Rebbi kan ayen yelhan, Rebbi Leqbayel, mačči Rebbi n Waɛraben, ad d-nini kan, ay atmaten, d ṣṣber kan i yelhan, s leɛqel kan, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad sen-iniɣ i wigi yebɣan ad ɣummen la Kabylie s lku-agi n weqcic-agi yemmuten deg winat, di Larebɛa, la Kabylie ur tezmirem ad tesɣummem s wagi. Netta yemmut, paix à son âme, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nekni aql-aɣ mazal ad nettmettat. Nekni aṭas i ɣ-yemmuten u mazal ad nettmettat. U yerna la Kabylie ɛzizet ɣef tout le monde. Ɛzizet akk ɣef wayen akk, ur ẓriɣ ara. Nekni akka i nga. La Kabylie-nneɣ i yeɛzizen, i yezwaren lḥal. N'essayez pas de partager ayagi wen-d-ttceggiɛen irkelli ɣef wayen yeḍran di Larebɛa. Essayez de partager ayen iḍerrun di Larebɛa, tilawin yemmuten, irgazen yemmuten, les jeunes-nneɣ yettsufrin msakit, les jeunes-nneɣ ara yessexsayen times, yeffeɣ-iten leɛqel, imɣaren yerɣan daxel deg yexxamen, mačči yiwet, lmal, azemmur, leḥcic, wigi akk ur d-ttuɣalen ara, ur d-ttuɣalen ara, leḥcic. Mais ay atmaten, ken-ihdu Rebbi, ken-ihdu Rebbi. Nḥemmel-iken aṭas. Ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Soyons solides. Xedmet l'union gar-awen. Tixret ur d-ssekcamet ara iɛerbuben-agi, twalam d acu i xedmen. Ur ten-neḥwaǧ ara, nezmer i yiman-nneɣ a ssiɛqa. Asmi d lcovid, axi lcovid, nezmer i yiman-nneɣ, newwi-d, mačči d aɛraben i ɣ-iɛawnen. D nekkni, au contraire, kksen-aɣ lmatériel waɛraben-agi. Nezmer i yiman-nneɣ, nsellek iqerray-nneɣ, kullec. Newwi-d l'oxygène, newwi-d kullec. Lukan i d-ruḥen ahat, ad ɣ-d-ɛiwnen s wannect-agi, tili teṣra une catastrophe nniḍen. Tura atan ruḥen-d ar tmes zeɛma, bac a ɣ-simsen d asimes. Ur neḥwaǧ ara lemɛawna-nsen, a sidi. Nesɛa irgazen, nezmer i yiman-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.